Jeg las dados jeg padem jeg mati unén-unén dué. Désa Kudang, désa suba liwat. Inggih, sampun pitung rahina titiang ngiring Ratu. Inggih, durus. Durus malih durus. Sampunang Ratu. Ring dija minab kawéntenan unén-unén. Duh, belum. Titiang? Iya, iya, titiang samang-samang bari kanan. Mangkin-mangkin Ratu Hyang Betari, niki sampun ané ngamayang-mayang titiang. Nggih. Oh, né dadua to. Wong puniki Beli Hyang Putra. Nggih. Jaya. Rakane Ida. Don Ida nih. Ayo ledang nedunin titiang puniki wénten iriki ring jagat. Yan kawinan jati nadak carane tembun mriki napi wénten pakaryan, napi wénten pakuat. Nui Déwa inget kapining beli. Adi Déwi Danu. Apa makawinan beli teka mai nadaksara gumin Déwané. Beli tuah ngetutut beburonan beli ilang. Itu makawinan beli teka mai. Jeg padem sami, raris jeg riki kecuna. Tuh, panyeroan I Déwané maka ruwet. Ngentung-ngentungan. Beburon beli ditu ditu kakukane. Tuh makawinan lantur lantas beli mriki. Kecunduk raris. Ampura titiang beli Hyang Putra. Dadosné minakadi ingon-ingoné watek sato puniki wantah buin singgih paduka beli sapunika. Sing jadé lén buah beli jadé lah. Gumantiné gumanti mapuasa maka mriki ka jagat Satur mangda ngusak-asik minakadi ngrugada uuk minakadi kompon-kompon titiang mriki. Adah. Sing kéto buka dulu. Beli sing ada nglébang mai ingon-ingon. Beliné. Beli nak ngedut. Mapan ingon-ingon beliné. Telah mati. Yén indiké punika sekala kanten minakadi watek satuné, watek ingon-ingon duéné. Masmi minakadi kawéntenan minakadi pabianan diri suwang saluiring katurné wénten ing jagat Batur. Mawinan titiang ngatur salah sisian titiang patut kami pidana. Di maluan ikisnya. Eh, di maluan dengan ibu nah. Sangkané ingon-ingon nelahan tek-tek atiné dini. Satu kambing sapi, dua enték-entékan dondonan gamah. Patut itu wénten. Yo, nak sing lautang. Apang Déwa uning. Luir genit tinibaning minyak kapramatian. Nah, jani betul. Kéngkén padi ini. Sampi, kebo, kambing, ingon-ingoné mula tuah, minakadi pepayon, don-don, aja. Kéwala yén sakadi titiang madué ingon-ingon patut titiang angon, mari tetes sané cén patut kateda, sané cén patut nénten kateda. Bangda gelah nalé ulah laki. Bangda gelah upon-upon pisaga kebas. Né patut kamertang manusa, né patut agung olih manusa. Oh, kepada. Dadi, beli gelihang Déwa. Man, yén Déwa ngelah sayu sayang kapin entik-entik Déwa kéto. Ten sengker nak dumun. Pagang ya. Yén bilih-bilih sakadi mangkin minakadi titiang, wajah niki nggih batur, asapunapi antuk titiang. Minakadi ngemit kawéntenan kasrian, minakadi kawéntenan jagat Batur. Yén wénten minakadi durat maka bani ngrugada titiang pinaka padang kalan. Tuh. Adi Déwi Danu. Kéngkén, kéngkén. I Déwa pinaka penadah. Saja buka rasa urusan. Adi nu sayang kapin entik-entik Déwané. Yén kéné, sing nu kawareng ada Déwa. Mamegat manyama ajak beli. Nu sayang entik-entikan Déwané. Yadiastun marupa entik-entikan kéwanten punika satmaka sampun nyaman titiang, satmaka sampun atman titiang. Mawinan minakadi asapunapi panadosnya titiang nénten makiring, sapunapi sekali. Dadi yén kéto saya lawatan. Badan akhiré jalan dateng yuda. Wah, yén mangkana didiné sapisanan juga. Waja tembungaken kanang kawisayan, tembungaken kanang kawisayan. Jani ngadu wisésan lo. Nyén ja paling sakti ya. Pelin apa adé? Ida Hyang Putra Jaya Déwi Danu. Kéngkén bumi jani tu. Tapi ayo. Jani ni. Yatna, yatna, Ratu. Beli kamu. Aja jenada pada pintu nak kena. Jenada, jenada, jenada. Iya, iya, luwih jelas sira tanah. Makin, makin. Sira niki ngedun. Sira, sira. Geni. Ratu yang pertama. Jaya Ndoro Tuwin. Saraswati Sindhu Suyamuna Gandawari Narmada Kawiri Serayu Mahidra Tanaya Candrawati. Wantian kenyong ati kanang jagat raya. Aduh, beli kenyong, kenyong. Mengkejar anggung. Gati. Dadi nak nyén ané ngawé yak di gupité. Dong. Tekaning teka nyama tukalan nyajak mesiat. Semeton. Becikang, becikang Ratu. Om Awighnamastu Tathastu. Pangaksaman ingsun ri Paduka Hyang Prabu. Kéwala kasamagena nanah inganika Hyang Déwi Danu angaturaken sembah pangubakti ring Hyang. Griyan sang sira geni jaya puajar. Tetuagan. Iya. Pamulih tarimanan sembah tenanah. Tarimanan sembah tejuga. Inggih Ratu. Aksi sembah pangubaktin titiang Ratu. Ceraka. Pang sing bakti angono sekedar formalitas. Diarep nak ajak liu, diarep ira rama. Ngenah misi salin, ngenah misi ngaturang parama suksma. Kéwala nang telek datang. Dikini-kini dija sesanan i déwané sayang tapi nengadi. Sing ada tongos déwané lakar ngemikang aji ngajak dadua. Merasa pocol, merasa pocol bapa pinaka Hyang Geni Jaya. Ampura Hyang Ratu, titiang. Halo, sun majaguran marasa pelih ngidih pelih. Déwa okan aji ngajak dadua i déwa. Kéngkén i déwa masemeton. Kadén wit déwané sajak dadua tunggal uling aji abesik wit i déwané. Jani mara déwa dadi dadua. Marasa kén déwa pada-pada ngwawa gumi. Déwa ngisi gumi di wewidangan Karangasem. Kéto masih cening Déwi Danu ngisi gumi di wewidangan Batur. Marasa déwa kén pada-pada ngisi gumi pesu ego déwa. Apa sanget kalangon déwa pecah manyama. Nang inget-inget. Yén kini modél déwa dadi pemimpin dong itu. Pang déwa nawang bacakang pemimpiné ada dadua, ada madan Parebu, ada madan Parabu. Parebu, para ngaran ngeduk bu madan bumi. Yén déwa dadi pemimpin egois si déwa, selalu membela pembenaran secara pribadi. Egois sing nyanang déwa dadi pemimpin. Kéwala yén déwa dadi pemimpin, Pang nyidang I Déwa dadi parapu parab madan-adan pu madan bumi. Pang nyidang I Déwa nunggalang kéngkén sangkan wit-witing déwané abesik ada sing ukudan ajiné, né ané arepang aji. Matur I Déwa. Kéngkén wiwilang wicarané ngidang awinang ngrugina kadurmanggalan jagaté buka jani. Singgih Paduka Betara. Kéwanten ampura, ampura titiang antuk kakuasa, antuk prahman tiang, mawinan minakadi metu rebat titiang kelawan Ida Iraga. Nénten wénten tios bantang rebadé gumanti sangkaning minakadi watekin sato ingon-ingon beli rika ring kulangkit, masmi saluiring pepayon sané ngamertan urip titiang iriki jagat. Rasan I Déwané di pepayoman. Déwa ngajak dadua pada mabéla. Déwa mélangin buat beburonan déwané. Cening Déwi Danu mélangin pepayoman déwané. Inggih, sawiréh titiang rumasa tuan pepayon punika wantah kayun satmaka widi ring awak sariran titiang sané prasida. Ya. Béh. Kira-kira. Ya. Tumbén jani dewek panaké masaut. Ratu Aji, tiang nak ngrebutin ané madan Widi. Héi, cening Déwi Danu, Déwa. Aji matakon kapining Déwa. Widi-widi ané kén parebutin Déwa. Widi ané kén pagarangin Déwa. Widi ané ngardi jagaté, ané ngaé Déwa maurip, garangin Déwa, apa Widi ané kagaé ban i manusa? Ada Widi ané ngaé jagaté. Ada Widi ulian pagaén manusa. Ané kén sanget pagarangin Déwa. Nang ingetang, di guminé ada sing hak milik, makejang hak guna pakai. Ingetang ragané masemeton ngajak dadua. Da ulian magarangin Widi kanti Déwa belah manyama. Da kanti magarangin Widi Déwa belah guminé tiolas. Aji ngidih kapining Déwa ngajak dadua. Cening Déwi Danu, Déwa. Kadurmanggalan jagaté buka jani apa ané ngranang? Yan kapinganing dados puniki sané pabuat lungsuring titiang ring singgih Paduka Betara. Napi mawinan wénten kadi asapuniki minakadi gering agungé sakadi mangkin titiang. Sangkaning kroda, sangkaning duka Ida Betara Hyang Baruna. Apa ané mawinan Ida Betara Hyang Baruna duka? Napi sané makawinang? Sangkaning pelih I Déwané ngajak dadua. Cening Déwi Danu ngamatiang wateking beburoné makejang. Entuang Déwa ditu ada ditu kadé. Mawastu pengit bon tukadé. Kasuén-suén awinang ada madan tukad malangit. Wah, kéto di Karangasem. Kadurmanggalan lantasan jagaté apa ané ngranang? Kamranan sab-sab mrana. Napi, napi sané ngawinang? Sing ada lén ulian bangkén, bangkén wateking satoné pang I Déwa nawangé. Makejang sarwa mamurti. Pamurtian wangké nikanang sato. Bangkén, bangkén. Getih bangkané ané entungang déwa di tukadé. Ayo mamurti matemahang canang api Narotwiné. Di geni dah. Nawang ané madan canang api. Api punika. Pireng sareng sami. Ané madan canang api, uled ané cenik ané ngamah émong-émong padi. Mawastu i petani sing nyidang maupon-uponan panjak déwané ngajak makejang. Angsang ikanang wangkéning sato matemahang canang aus. Uled api. Canang aus, canang aus. Ané kén madan canang aus. Canang aus ngaran ikanang merana. Merana yén cara jani madan hama. Hama, penyakit. Naka ikanang wangkéning sato. Kukun, kukun. Kukun, kukun bangkéné matemahang gehep juga sira. Napi kabaos gehep? Gehep juga kang kinaraning merana. Di merana. Pang déwa nawang. Untat ikanang wangkéning sato. Kayang, kayang. Ikut sarwa beburoné matemahang tikus pua sira. Wulu ikanang sato wangkéning sato. Bulun, bulun. Matemahang Narotwiné iaya balang sangit. Bulun, bulun bangkan anu tuh, dadi walang sangit kecari. Carman ikanang wangkéning sato. Carmanipun. Kulit bangkéné. Matemahang pua sira Narotwiné kubal Narotwiné. Nawang kubal. Napi punika kubal? Dadi wereng putih. Walang sangit, wereng putih. Ya tirung ikanang wangkén sato. Cunguh bangkén sato. Matemahang walang sengkot Narotwiné. Walang simpek, tenan punika. Wi, wi, riwih ikanang wangkén sato, nawang ané madan riwih. Nah, napi, napi? Peluh bangké, yén bangké sing ada mapeluh, banjeh bangké. Banjeh bangkéné makejang dadi tasik. Apané madan tasik? Napi kabaos tasik? Sing ada lén dadi damuh lengis pang déwa nawang. Awinang terak guminé sing nyidang maupon-uponan panjak i déwané makejang. Sap-sap katekén merana. Niki, niki sané makawinan. Ratu singgih Betara Adi. Mana bagia titiang nangkap yang, yang asapunika maka minab adiwang titiang kelawan iraga. Napi sané patut titiang pinaka penepuk? Lawang mono bagian sira bapa. Teduh. Siap. Ya, dadua ni. Sing ada lén senun iragané idup pelih suba biasa. Ni mula ané arep pangaji ngajak dadua uling i déwa. Pang idang kanti déwa matungkas manyama. Kéwala pang sing kanti miyegan. Sawiréh di sajeroning tungkas ditu déwa manawang beneh kalawaning pelih. Bin pidan ja manusané nawang beneh kalawaning pelih. Déwasa juga ikang manusa. Niki kabaos déwasa. Ning sawiréh suba murti dukan Ida Betara Baruna. Jalanané jani. Nunas ica sawiréh nedeng purnamaning tanem. Jalan dabdaban nangluk meranané. Nunas iwang kateké ngadakang pangabénan bikul. Pang sida maupon-uponan wateking iputaniné né pangajap ajiné. Wah, inggih Ratu Betara Aji, yén kadi sapunika titah sabeh sampun mawicana duwé, wangiang titiang ngiring kémawon. Mangda polih titiang matur-atur. Nah, ampura, ampura titiang. Né ané arepang aji kapining déwa. Pelih iraga masemeton ingetang dasar iragané tunggal witing absik. Yadiastun jani pada-pada ngabong jagat jalan tekekang panyamané buin pang sejati mula. Né ané acepang aji pepesan déwa ngarangang widi pagaén manusa. Aduh, dadi ampurayang saja titiang. Lah kénak tamtamakana kunang suwija karya panangluk marana. Wapan sampun nemu gelah ikanang purnamaning kanem nurut wéné. Ngiring-ngiring dab-dab. Inggih Ratu Betara Aji. Wangiang titiang kelawan minakadi pada réncang duwé mapidabdab indik sadaging upacara muang piranti. Yan tuning mangkana sadéra-sadéra pagitan anak bapan tebé parail ngastawa kedukunan suwija karya. Inggih, singgih Pranda Aji durus, durus ngadeg niki. Durusan, Ratu, durusan. Palungguh kapagitan anak tamtama kedukunan suwija karya. Dini matemahan déwa ya kunang suwija karya ayu matemahan buta ya. Saksana ngajak. Kita anak saya. Oh iya. Anak juga pepareng lawan sira ranta-ranta. Guru, guru, titiang. Nak manyama yén sing bang, ya beda pendapat sing lung. Pada, pada. Kéwala da pesan kanti majaguran apa bén masiat ngajak nyama. Jalan ingetang uling malu panglingsiré nitenin ané madan melah. Niki, niki sandang cegek. Kénkén bekadin nak lingsir dané malu. Ceraka. Inggih. Wapan sampun pascat gati kunang suwija karya. Yang titiang ngiring-ngiring. Maning sebuah kira ring Jeng Hyang Baruna. Yuk. Lah enak amit gati nikanang bakti. Kadi asapunika baniang titiang amit kawéntenan sarana. Ada apa, Pak? Inggih, lurus, lurus. Ya. Heh. Ya. Yén amoné dukan Ida Betara Baruna. Inggih. Awinang ada raos di guminé. Napi punika? Yén i manusa sayang kapining alam, alam sinah sayang kapining i manusa. Inggih, patut alam ten dados ditaklukkan kénten. Kéwala yén i manusa mamusuh kelawan alam. Inggih. Bén pidan ya manusané cemer kapining alam. Kayang to alamé lakar murti. Hancur dunia, Bang. Awinang da ngentungang lulu ngawak. Inggih. Apa bén bebangkan, né lakar mamurti. Heh? Ari wau mangkana karamanira Hyang Geni Jaya. Beparaya ngastawa kena tekap ira Hyang Baruna Dewa. Wah, kulun Hyang Hyang ing Baruna painganika. Ratu, Ratu Betara. Betara Baruna. Kéwala kasamakana manusan Paduka Betara ngastawa hyang-hyanging Paduka Betara kaya mangkin. Aksamang, aksamang. Giri Murti Suwita Warnem Meru Rajata Pasuwarem Purwa Desa Pratistanem Purwa Iswara Canem. Ngamwaka sore purti lokem agnya lingga racanem sarwa usadi nugranem weda mantra sidi yogem. Brahma namas catur mukem Brahma agnya raktawarnanca spatika warna dewata sarwa busana raktakem. Anggil dewa purati lokem siama rupa murti buanem dewa murti lokem dewa masarirem. Namo Siwaya Maha Dewa Padma Sana Maha Dewa Saja Dewi Namastuti Iya Dewa Maha Dewa. Rasanya Dewa Pratistanem Sangkara Dewa Pratista Sangkara Dewa Pranamya Dewa Data Nugraha. Om Namo Siwaya. Ya Tri Dewa Namastuti. Dewa Maha Dewa Sarwa Dewa Namastuti. Wong rasanya Dewa Pratistanem Siamu Dewa Murti Lokem Sarwa Usati Nugranem Kawya Jnana Sidi Yogem. Om Namo Siwaya Sarwaya Dewa Dewaya Wae Namo Rudraya Buana Saya Siwa Rupaya Wae Namo. Sampunang sangkaning wénten karauhan ngawi-ngawi riki. Jaga pacang pintun titiang. Mangda nénten Ida Betara napak siti cemer sangkaning karauhan tan karuan-karuan. Ratu. Pakulun Paduka Betara. Sri Cledang Ratu Paduka Betara. Nyomia kakanan kadurmanggalan jagaté. Mangda sida rahayu kawéntenan jagat druéné Ratu. Asapunika panunas ican titiangé. Durus lebur-lebur sakananing malu. Icén margi, icén margi, icén margi. Minggir, minggir, terus malinggih, malinggih, malinggih. Minggir, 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 minggir. Minggir, minggir, minggir.